Iawn ta, chwadan wyllt amdani. Yli ar y bad boy yna. A ti'n meddwl allu jyst deud efo'r croen, lliw y flesh, mae hwn di byw bywyd amazing. A ti'n be, ar y wal y tân, dwi'n ffansi wneud ymwch o Chinese twist, old school Peking duck style. A doedd yr hen Chinese masters rhyw 500 blwyddyn yn ôl yn China yn rhoi bambŵ o dan y croen a chwthu. So beth hynna'n neud, cael y croen o'r cyd. A mae hynna jyst am wneud y croen yn crispy. So, y fama, gyda fi pwmp beic. Dwi'n cymryd bod pwmp beic fa mwy o pŵar na lyng fi as darn o bambŵ, ia. So, twll yn y croen. A dwi'n rioed yn neud hyn o blaen. Seal bach da arni. A, ta beth, gael i weld sy'n ddweithio. Yeah! Yes! Mae'n dweithio straight away! Buzzing! Ond i'n peth fel sy'n dweithio. A fel ti'n gweld o fanna, mae'r croen yn cael ei separatio'r cyd. Yes, mae'r croen yn crispy. Wel, un lawr, 19 arall i fynd. Mae'n fod yn diwrnod hir, ond hollol wertho. Efo'r croen wedi cael ei wahanu o'r chwiad, wwan dwi'n am tynhau'r croen llac nôl o gwmpas y cyd. A'r ffordd i wneud hyn ydy efo stoc poeth. I stoc yw'r dwi'n adio oren, chili, cinnamon, Szechuan pepper a star anise cyn beistio'r croen efo fo. Am fwy o speis, dwi'n greidio Szechuan pepper, chili fresh a'n adio fo'i siwgr brown, olive oil a halan môr i creu past. Mae rwbio hwn tu mewn i'r chwiad yn mynd i roi blas Chinese off the hook i'r gyd. Ella fod hyn i gyd yn edrych yn hassle i chi, ond pan mae hein yn rhostio fory, fydd y croen fel crackling a fydd y space drwy'r chwadan. Next level, met. Dwi eisiau gwneud plum sauce yn mynd efo'r chwadans yma sy'n sizzlo i ffordd wrth y tân. A dwi eisiau gwneud next level plum sauce. Sweet and sour, spice, chili, kick, a lot of love. Mae mor syml, mor hawdd. Cychwyn off. Pot cast iron, dim bach o oil fewn. Mae dy fi chilies, spring onions, dy fi Szechuan peppercorns, dy fi Chinese 5 spice, ground cloves, fennel seeds. A dwi'n neud y plum sauce ma efo rwbath. So mae leftover twrci Dolig, dim bach o plum sauce. Ffrio'r twrci off, ond dim bach o spices. Boom! O, smell y Szechuan pepper a. Iawn, mae'n cwcio off wan am ryw 3 munud. Fewn efo rhywun o plums, pepper neu llanast. Dwi eisiau cyfro bob un plum efo'r Szechuan love yna. Anghofio plum sauce o'r jar iawn, anghofio i. So mae'r ducks yn edrych. Yeah. So just gadael hynna, swetio lawr, mynd i bach yn jammy. Yn y cychwyn soffnio wan. So wan fewn o bach o ginger, di gratio ginger fresh. Fewn efo squirt da o mel. Apple cider vinegar. Dyn bach o dŵr. Fewn efo star anise a cinnamon. Slam dunk. Dwi'n symud hwn i'r ochr o barbecue. Low and slow. Cliad ar. Neu checio fo mewn ryw awran. Ideal. Tid fewn i hwn, jyst yli. Mae croena'n torri atha gwydyr. A hynna beth yw'r love mewn prep, a ti'n cael dy rewardio mor cymaint y diwedd. So, ti'n gallu bannu hwnna mewn pob di, ond sef o ddim fel la. Iawn. So, dwi fod i syrfio hyn efo pancakes, so. Ond, chef's perks, e. So, nawn ni. O, le ra, mae'n torri. Atha menyn. O, mae'n boeth. Mae'n boeth. A so mae'r cyd yna mor tendar, mor juicy. Anghofio'r pancakes, dwi eisiau just o plum sauce ma arni. Yli ar y croen o. Hynna beth o love efo'r foot pump. So. Serious dwi'n iawn. Os ydych chi'n mynd i crispy duck, os ydych chi'n mynd crispy duck yn weekends o Chinese chi, o. Dydd croen style o Chinese crispy duck dim byd. Ti'n mynd i'r croen o. Dwi'n actually speechless, mae croen o wedi chwalu pen fi. O.